Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв куарусён толэзе Элькун тӧроез быръёнъёсы пыриськыны мылкыдзэ вераз. Туннэ со мер огазеяськонъёслэн ёзчиосынызы пумиськылӥз. Можга карысь сюресъёсты выльдон-тупатъян ужъёслы туэ 25 миллион манет висъямын. Со чотын карысь тямыс ульчаосысь сюресъёсты асфальтэн шобыртозы, автобус маршрутъёсты тупатъялозы. Удмуртиын быръизы ас удысазы тужгес усто ужась адямиосты. Элькун тӧролэн резиденцияз «Люди года» ӵошатсконын вормисьёсты сӥлы каризы. Соос быръемын пӧртэм номинациосъя. Туннэ Россилэн президентэз кунамы улӥсьёсын меӵак эфирын вераськон ортчытӥз. 2001-тӥ арысен со 12-тӥзэ радъяськиз ни. Владимир Путин 3 час 56 минут калыклэн юанъёсызлы валэктонъёс сётъяз. Мийым меӵак эфирын вераськон кыстӥськиз 4 час но 47 минут. Мукет аръёсын ӵошатыса, туэ меӵак эфирын вераськон пуштросэзъя тужгес аспӧртэмлыкоез вал. Азьвыл аръёсы солэн бадӟым люкетэз сӥземын луэ ке вал кунысьтымы улон-вылонэн, экономикаен герӟаськем ужпумъёслы, туэ президент трос вераськиз геополитика, дуннеын югдур сярысь. Герӟаськемын вал со нырысь ик Украинаысь секыт югдурен, отысь потэм сюлмаськонъёсын, озьы ик Крымлэн Россие пыременыз. Украиналэн юго-восток улосъёсаз Россия контингентэз пыртон пумысен Путин пусйиз: туж оскисько, вань лэчыт ужпумъёсты политика но дипломатия амалъёсын сэрттыны-пертчыны луоз. Украиналэсь туала кивалтӥсьёссэ Россия зэмос кивалтӥсьёсын уг лыдъя, но соосын вераськыны пумит уг луы. Нош бускель кунын быръён кампания али кадь ик кырсь амалъёсын мынӥз ке, кунмы та куара сётонэз ортчемен уз лыдъя. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв куарусён толэзе Элькунлы тӧро быръёнъёсы пыриськыны мылкыдзэ вераз. Туннэ кивалтӥсь Удмуртиысь мер огазеяськонъёслэн ёзчиосынызы пумиськылӥз. Пумиськонын мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы Александр Соловьёвез «Единая Россия» партилэн праймеризаз пыриськыны куризы. Тросэз огазеяськонъёс тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы дур басьто. Удмуртиен кивалтӥсьлы солэсь умой кандидат туннэ нуналлы ӧвӧл, шуо. Со кадь одӥг но достойный кандидат ӧвӧл. И со вормыны кулэ. И со понна кулэ дур басьтыны. И мон со понна дур басьто. И кинэ тодӥсько, мар тодӥсько, мон обязательно соосыз куро. Давайте асьмеос сое поддержать каром. Малы ке шуоно, со асьмелэн умой луоз кивалтӥсьмы. Александр Соловьёв вордӥськемын Удмуртиын, Алнаш ёросын. Кык пол гинэ палэнэ потаз: армиын службазэ ортчыку но ар ӵоже Федераци Кенешын ужакуз. Быдэс улонзэ тыршиз Удмурт Элькунын. Со ёросысь потэмын туж бадӟым талантливой адямиос, туж тодмо адямиос. Соин ик ми оскиськом, Александр Васильевич быгатоз шуыса, и кызьы кутскиз али со ужаны, туж калыклы яра. Ми соин уже кемалась ужаськом ини, и со тодэ вань милесьтым, кыӵе милем малпанъёсмы вань, кыӵе проблемаосмы вань, тодэ. И соин ми ваньмы туж шумпотӥм солы, что сое именно пуктӥзы таӵе интые. Тодады вайтом, Александр Соловьёвлы таӵе ик ӵектонэн элькунысь профсоюз но вазиськылӥз ни, но соку кивалтӥсь та пумысен малпаськыны дыр куриз. Туннэ нош быръёнъёсы пыриськон сярысь мылкыдзэ шараяз, но одӥг куронэн. Да, я даю такое согласие, но при одном условии: мы все вместе живём и работаем. «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз пӧлын праймериз кутскоз 24-тӥ оштолэзьысен. Александр Соловьёв сяна, списоке трос мукет тодмо но дано адямиос пырисько. Партилэн азьвыл быръён ужрадаз вормиз ке, элькунлэсь тӧрозэ быръёнъёсы кандидатураез ӵектэмын луоз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар Думае депутатъёсты быръёнъёс выль сямен радъяськыны быгатозы. Соосты табере ёрос кенешъёсы быръем депутатъёс пӧлысь юнматъяны ӵекто. Та ласянь катчектосэз нырысетӥ лыдӟемен юнматӥз ни Россиысь Кун Дума. Кун Кенешысь кунэз лэсьтонъя но интыысь аскивалтонъя ӧрилэн тӧроез Наталья Кузнецова верамъя, та катчектос тӧрлыкез калыклы матэгес карыны кулэ. Адямиос асьсэ ёросъёсазы депутатъёсты быръёзы. Нош собере соослэсь быдэс карын лэсьтӥськись ужъёс понна кылзэс юаны быгатозы. Котькуд ёрослэн со дыре аслаз но депутат кенешез ужалоз. Гужемозь катчектосэз кыкетӥ лыдӟемен кутыны чаклало. Ар пумозь сое быдэсак юнматӥзы ке, кайтэ Ижкарысь ёрос кенешъёсы депутатъёсты быръёно луоз ини, чакла Наталья Кузнецова. 120 миллион манет коньдон висъямын луоз туннэ, туэ Удмуртиын «Доступная среда» программая радын чаклам ужрадъёсты улонэ пыӵатонлы. Сӧсыръёс понна луонлыкъёс кылдытонэ пыриськыны быгатозы муниципал кылдытэтъёс но. Кылсярысь, туэ программа борды итӥськозы Воткинск, Сарапул, Кизнер но Ува ёросъёс. Кылем арын программа быдэсъяськем улсын мерлыко учреждениосын пандусъёс лэсьтэмын вал. Ляб адӟисьёс понна тротуаръёс вылын нимысьтыз брусчатка кылдӥз. Туэ та ласянь уж азьланьтэмын луоз. Кылсярысь, инвалидъёслы транспортын ветлыны, транспортэ капчиен пырыны-потыны луонлыкъёс кылдытэмын ӧвӧл. Туннэ Ижкарын сӧсыръёслы луонлыкъёсын 35 автобусъёс басьтэмын. Со автобусъёсты нимысьтыз маршрутъя лэзьыны чакламын. Можга каре сюресъёсты выльдон-тупатъян ужъёслы туэ 25 миллион манет висъямын. Со чотын карысь тямыс ульчаосы сюресъёсты асфальтэн шобыртозы, бадӟым уж чакламын автобус маршрутъёсты тупатон ласянь но. Можга каре сюресъёслэсь ӟечлыксэс дунъяз Валентина Русаева но. Котькуд ар тулыс вуэмен шаерысьтымы сюресъёс мозмытско лымылэсь. Соин ӵош пыдын но, машинаен ветлӥсьёс но сюресъёслэсь ӟечлыксэс ас вылазы шӧдытэк уг кылё. Тужгес ик машинаен мыныку, котькудӥз ик гоп сюлэмез но, мугорез но позыртэ. Можга карын 150 иськемлэсь ятыр сюресъёссы лыдъясько. 90-эз соос пӧлысь асфальтэн но бетонэн шобыртэмын. Вань со сюресъёс туэ тужгес но урод, мылкыдъёссэс верало можгаос. Ну, соос уг вутто кадь тупатыса, шалыгес куашка сюрес. Копак городын куашкамын ини. Соос пичиен тупато вроде. Из тыро но, одӥг нуналлы со изы ваньзы пазяськыса выре. Тупатом, оскыто кар кивалтӥсьёс. Таяз арын Можга карысь сюресъёсты выльдонлы элькун коньдэтысь 25 миллион манет висъяны чакламын. Ужъёс матысь дыре кутскозы ини. Объявляем конкурс на ямочный ремонт. Плюс там, где у нас без сплошного покрытия будет, будем проводить ямочный ремонт. Ну и сейчас ещё также изыскиваем средства для того, чтобы часть улиц, там, где плохо у нас, особенно с грунтовым покрытием, нет, без твёрдого покрытия, значит, изыскиваем щебень. Ужъёс туннэ кутскемын ни Можгинской нимаськись ульчаын. Солэн пасьталаез 14 метр. Сое выль асфальтэн шобыртозы. Ужъёслэсь бадӟым люкетсэс Быдӟым Вормон нунал дорозь быдэстоно, шуо кар кивалтӥсьёс. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын быръизы ас удысазы тужгес но усто ужась адямиосты. Элькун тӧролэн резиденцияз «Люди года» нимо ӵошатсконын вормем кивалтӥсьёсты сӥлы каризы. Пусъемын тӧрлык, выльдӥськон, дышетон, тазалык, инкуазез утён номинациосы пыриськемъёс. Палэнэ ӧз кыле гурт возёсъёсын тыршисьёс но. Сӥё-дано ужрадэ вуылӥз Александр Бикузин. Котькуд номинациын вормисе потэм мурт удысаз тужгес но азинлыко ужась. Сиён-юон поттӥсьёс пӧлын пусъемын Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» эштослэн кивалтӥсез Михаил Крылов. Но аслаз верамезъя, та вормон нырысь ик гурт калыкезлэн данэз. Потӥ мон татын, наверно, гурт калык луыса, кудъёсыз колхозын ужало. Ми колхоз ниммес ӧм воштэ, колхозэ но кельтӥм даже ним, название, сельскохозяйственный кооператив, колхоз «Молодая гвардия». Соин ик, наверно, со данэз адямимылэн. Музъем бордын ужась адӟем кармон фермер Кияса ёросысь Пётр Петров. Вань улонзэ гурт удысын ужам адями туннэ нуналлы зэмос ӧнерчи. Котькуд ужын азинлыко мылкыд, тодон-валан но тазалык бордысь потэ, шуэ Пётр Петров. А кызьы сиськонме быдтӥ, сокем кыли аслам родной колхозам, гуртам, и али но озьы ик ужасько. Первый колхоз луыса ужай 20 ар. Табере вот уже тямыс ар ужасько ни глава фермерского хозяйства луыса. Вот. А ма понна татчы сюри? Валь арын первое место басьтӥм по урожайности по республике. Туэ йӧл трос кыским, наверно. «Люди года» ужрад туала улонысь зэмос геройёсты шарая. Миым понна вормисьёс пусъемын. Туэ но пӧртэм удысъёсъя азьмынӥсьёсты ар ӵоже чаклалозы но ужзылы дунъет сётозы. Пётр Пушкин, Александр Бекузин, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын «Туризм, спорт, отдых» нимо витетӥез Россия адӟытон усьтӥськиз. Выставкаен павильон интыяськемын шор площадьын. Отын ик вузкарон ярмарка ужа. Шор площадьын туннэ нырез гочатӥсь зын лосъяськиз. Татчы пуктэм гурын пӧсь табань, перепеч пыжизы. Нош павильон пушкын мукет чеберлык. Шаерысьтымы котькуд ёрос аслаз аспӧртэмлыкъёсыныз стендъёс дасяз. Турист маршрутъёс но чебересь интыос. Нош кин ке выжыкылэ вамыштыны ӧтиз, кылсярысь, Баба Яга доры куное вуылыны. Со сяна, татын ик туризмез азинтонэн, спорт огазеяськонъёслэн ужан амалъёсынызы герӟаськем ӵектосъёс, путёвкаос но трос тунсыкозэ адӟыны луэ. Адӟытон радын ик семинаръёс, конференциос, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс но презентациос радъяськозы. Туннэ православной оскисьёс понна Бадӟым четверг. Черкъёсын буре ваё Выль сӥзёнысь одӥгзэ бадӟым учырез, лушкем ӝытанэз. Кулонэз азьын берпуметӥзэ Иисус Христос апостолъёсын ӵош пукем. Соку ик со чылкытатӥськон причастие сям-йылолэз юнматэ. Православной христианъёс тросэз та нуналэ черкъёсы мыно, исповеде пырыны но причастие басьтыны тыршо. Озьы кутско ини Быдӟым нуналлы дасяськыны, утялтӥськыны, пӧраськыны, курегпуз буяны. Но валтӥсь интыын та нуналъёсы сьӧлыкъёслэсь куштӥськон но лул мугорез чылкытатон. Дэри ёросысь Якшур гуртысь оскисьёслы мудор гожъясьёслэн «Ставрос» школазы кузьым лэсьтӥз. Пучы-арнялы суредасьёс черкез гожъян ужъёссэс йылпумъязы. Якшурысь Троицкой черкез ӝутӥзы ньыль ар талэсь азьло. Нош кылем гужем «Ставрос» школаысь мудор гожъясьёс борддоръёссэс суредан борды басьтӥськизы. Пучы-арнялы ужъёссы йылаз-пумаз вуизы. Чебермам храмын праздниклы сӥзем служба ортчиз. Быдӟым нуналэ но ӧсъёссэ вань оскисьёс понна со усьтоз. Туж чебер лэсьтӥзы черкмес. Пучы-арня шуиськом удмуртсен, о ведь, пучы-арняе соос дасялом шуизы но, ӵош пӧрмизы. Хотя и вроде художникъёслэн со ужзы сыӵе, ну, тодыны уг лу, ку соос быдтозы, но пучы-арнялы соос тани милям быдтӥзы, туж умой, туж чебер лэсьтӥзы. Калыкмы туж трос вал, прямо шумпотоно со, конечно. Калык мед ветлоз тросгес. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз ӵукна, ӟеч луэ.